Ñañe'ẽ derécho omo'ãva mitãkuña, mitãkuimba'e ha mitãrusukuérape rehe. Tekombo'e he'ise ñande rapicha ñembokatupyry ohetejora hag̃ua iñapytu'ũ roky, hekopotĩ ha hendapete. Ha'e avei ava derécho tee hekove pukukue javeve. Estado ohechakuaapaiteva'erã ko derécho ha ombohapeva'erã okakuaa hag̃ua hekopete mitãkuña, mitãkuimba'e ha mitãrusu, oma'ẽmbaitévo ko'ãvare. Omoĩva'erã tekotevẽva. Nomboykeiva'erã avavépe. Omohendava'erã tekotevẽháicha ha ojehupytykuaava'erã. Marandu pyahuve og̃uenohẽva SNE-pe he'i 78 por ciento umi temimbo'e porundyha mbo'ysyry educación escolar básica pegua ndohupytýi michĩha guive jepe umi oñeha'arõva. Kóva ohechauka apañuãi guasu oñeikũmby hag̃ua oñemoñe'ẽva ha matemática-pe kuaapy michĩha guive jepe. Nda'opavavéi ohupytykuaa peteĩcha. Pa temimbo'e apytégui irundýnte omohu'ã imbo'ehao media peve. Ambue mba'e katu opavave nunga, 92 por ciento, umi ñande rapicha tetã remimoĩmby pegua he'i ndoguerekoiha internet hógape ha umi temimbo'e ohóva mbo'ehao tetãmegua'ỹme ohupyty 50 por ciento. Mba'asy vai covid 19 rupi mbo'ehaokuéra omba'apo ñepyrũ tembipurupyahúpe ha mombyry guive omoĩ'ỹre umi mba'e oñeikotevẽva. Kóva he'ise noñembokatupyryiha temimbo'ekuéra, hetave ohejáva imbo'ehao ha ko'ýte hetave oikotevẽva. Mayma mitãkuña, mitãkuimba'e ha mitãrusu iderécho oñembokatupyrývo oñemboyke'ỹre avavépe, hekopete ha iporãveháicha, ohetejora hag̃uáicha hekove opa hendáicha. Ñane rekombo'e ñande derécho.